Suuruppi võsas Peeter Suure merekindluse mingi rannakaitsepatarei või mingi rajatis. Kusjuures seda ei ole Google Mapil, aga see on nagu hästi siuke pull ja lahe koht. Et polegi nii lahedat sattunud vaatama jupp aega. Veidi valgust ka. Ülimalt siuke mõnus koht. Siin on üsna mitu kahuritorni olnud ja siis on maa all igasugused erinevad ruumid. Ilmselt siis mõned võisid olla laskemoonalaod ja siin on jälle metallivargad pihta pannud talad, mis on asfalti hoidnud laes. See on osaliselt alla harisenud ja osaliselt veel laes, nii et võib juhtuda, et mingi aeg tulevikus variseb siin veel midagi kokku. Kunagi ei tea. Ja ka mõnus niisugune ülipull koht. Siin on nagu mingisugune katlamaja või mingi olnud, et seda ilmselt talvehoo ajal tuli ka kütta. Hästi lahedad jupid. Ma esimese hooga vaatasin, et siin on mingid seifid, aga tegelikult need on mingid kraanid või mingid asjad. Et siin on mingid osad seadmed ka sees. Ventilatsioon on veits läbi roostetanud. Maa all on mingi niiskus ka, et kui see oli nagu köetud ja kasutusel mingi aeg 20. sajandi alguses, siis ta ilmselt oli selle tõuga kuivem ja ventileeritum, aga nüüd, kus ta on nagu olnud peaaegu sajand kasutuseta, või noh, tegelikult teise maailmasõja ajal võidi seda ka kasutada, sest osad nendest on 41. aastal ka õhku lastud, et need ei langeks vallutava Saksa võimu kätte. Siin on nagu sitaladu. Et siin mõned on ka õhku lastud, aga suur osa on komplektne ja üsna terve. Et selline hästi pull, üsna madal käik, ma arvan, et see on umbes alla 196 sentimeetri kõrge. Sest ma pean pea veidi allapoole võtma, muidu mul võiks pea lakke käia. Mingid kapid. Ja siin on üks koht, kus on olnud kahuritorn. Seal keskel oli kahuritorn ja siin on nagu seda ümbritsev käik. Mõne aja pärast on järgmine aken sinna poole. Võib-olla see aken ei ole selle kohta õige sõna, aga see võib-olla oli mingi muu sõna selleks. Aga siit saab kahuritorni juurde ja kahuritorni alus on siin. Siin on nagu esialgsel vaatlusel vähemalt 3 kahuritorni olnud. Ja need akned on need, kust ma välja vaatsin, et siin kuskil lähemal võis olla ka mingi laskemoonaladu või midagi, millega kahurit varustada. Nagu kahuristel pole vähe kasu, kui sellel ei ole laskemoona. Seda on täpselt sama kasulik nagu mingi tutu. Ma arvan, et nendel kappidel võib mingi seos olla sellega. Ja katuse aknad ka tunnelil. Või noh, tegelikult ma arvan, et
linnupesaga. Seal üleval on mingi võrk ka, et kui keegi pealt astub, siis ei kuku otse alla. Et siin on nagu mingi väike park või mingi asi juures. Varsti võiks oma kaaslased ka üles leidma, kes siin tulid uurima. Siin on nagu mingi ruumilaiend koridoris. Ja see on nii pull keskkond nagu. Ubane maa-alune. Ettevaatust. Siin on lootust astuda auku. Tegelikult kui ma siin auku astun, siis ma mahun mugavamalt seisma. Nii, ja siin on järgmine kahuritorn. Ja samamoodi on siin olemas kahuri alus. Ja kahuri alus ma ei tea, kuidas neid aknaid nimetatakse. Seal on ülejäänud kahtlusalused Tarmo Suviste, Monika Lahte, Andres Renke. Kuule, mida sa nägid? Kuule, ma nägin sellised huvitavaid asju. Samasuguseid asju. Neid või? Nagu rinnahoidjaid? Ei, kahurihoidjaid ma tahtsin öelda. Ja. Ikka päris suured kärakad lahti. Seal vedeleb üks õhku lastud, siis on sinna lennanud see junn. See on vaja Emeksisse viia. Viime Emeksisse ära. Seda need metallivargad siin ongi teinud. Siin on osa on ära viidud küll, jah. Ma ei tea, miks nad küll seda pole ära viinud. Vist ei jaksanud. Võtame selle kaasa. No, ta eriti ei kaalu. Kolme mehe vahel üks jah. Kusjuures see on päris huvitav junn. Mul on tunne, et see on siin 41. aastast saadik. See näebki välja selline, nagu ta oleks õhku laskmistunnustega. Võtame kaasa. Siin on teistsugune kahuri alus. Veidi. Selle keevitame, lõikame lahti siit, jah. Veeretame. See on sitaks raske, see on mingisugune vähemalt 2,5. Proovi seda kõigepealt, ärme sellest veel rääkida. Proovi seda, võta nurgas kinni. Jaa, see kaalub mingisugune, ma ei tea kui palju, mingi tonn või midagi sellist, sest see on üsna mitu sentimeetrit paks. Mina arvasin ka tonn, aga see vend ütles, et ei ole midagi, 300 kilone. 3 kesti viime ära. Jah, ma kahtlen väga sügavalt selles. Nii, proovi tõsta seda. Oota, hoia kaamerat, ma proovin ise. Et vaata, et peale ka jääb. Nii. Ma arvan, et äkki Brian Shaw või Eddie Hall jaksaksid seda. Jõu ja elu numbrid, vaadake nüüd. Ja üks ja no nägid. Loodrik on ikka jõumees. Jõumees Roodrik. See on sitta kanti raske. No see on, mis sa arvad, on 300 kilo või on 500 või? No oota, ma võtan parema nurga. Nii. Ja Tarmo Suviste proovib. On väga raske. On ja ma proovin. Kuskil pidi spetsiaalne WC ka olema. Kõik proovisid ära. Ma arvan, et see on mingi kohalik välijõusaal siin, kus kõik proovivad tõsta seda. Ma räägin Suvistele, et mis ta käib kuskil raha eest tegemas. Siin samas väljas. Värske männi õhk ja... Teed jooksu väiksed, jälle tagasi jälle. Rinnale võtt ja... Muuseas. Välijõusaal. Piks ikka. Seal on ka mingi kahtlane jupp. See on vaja lahti keevitada. Ma ei saagi aru, aga niimoodi. See on võib-olla mingi abijõud on siin, lihtsalt väiksemad. Aga see vist ongi, siin on ka mingi asi olnud, ma ei saa päris täpselt aru. Õhku laskmise käigus on siin see konstruktsioon veits moondunud. Siis ei saa päris täpselt aru, millega tegu on. Ja siin on konkreetselt näha. Mõned videod olen võtnud ka seest poolt, kus on nagu õhku lastud need positsioonid. Üks on Viimsis
mis on õhku lastud, seal ma olen nagu läbi jalutanud sealt nende betoonitükkide vahel ja üks on siin samas Suurupis ka. Ja sealpool need on komplektsemad veidi, seal on ka natuke nurgast õhku lastud vist. Nii. Vitsite seiske siia juurde, siis on näha ka, kui suured need betoonitükid nagu on. Me seisame siia juurde. Tule ka kõige väiksem. Nagu nüüd tekib mingi võrdlus, need on nagu kõik mingisugune 2-3 korda 2 meetrit tükid, no mingisugune. Andres, kui pikk sa oled? Tarmo, kui pikk sa oled? 1,83 meeter 76. No okei. Ja Monika, kui pikk sa oled? Okei. Mis seal on? Need on stalaktiidid. Need on betoonist välja imbunud vesi on moodustanud siukse lahustunud kivimi nagu sinna. Need tekivad koobastesse ka, aga nendes Peeter Suure punkrites on ka, kus on tohutu betoonimass. Et tilgub kogu aeg. Tilgub nagu vesi oleks. Ja lõpuks on niimoodi, et ta kivistub nagu ära. Ja stalaktiidid on laes ja stalakmiidid on põrandal, mis tulevad vastu. Nagu teistpidi kasvavad ka. Nad kasvavad kahte pidi. Lõpuks kasvavad nagu sambaks kokku, kui on hästi palju materjali. Et stalaktiit ja stalakmiit saavad kokku. Juhan, kas on hea meel, et siia saab? Kuule, sitaks hea meel, see on nagu väga hea koht. No. Thanks, Tarmo. Ilma sinuta ma ei oleks seda kohta teadnud. See on nagu Google'is seda ei olnud. Ma teadsin seda teist kohta, mis on teisel pool otsas. Aga see teine ots on Google Mapis olemas. Me tulime siia randa ja siis me nägime lihtsalt, siin on mingisugune moodustis. Lihtsalt avastasite? Okei. Ja. Et siis seda silti ei olnud ka minu. Aga silt on, aga Google'is ei ole. Map ei näidanud seda. Meie käisid lihtsalt ei olnud. Aga Viti omas oli ka silt, kus me Andresega käisime. Siis on ots pilli, jah. Miks me sisse läheme? Me juba käisime sees, et siin sees on samasugune nagu mujal. Nüüd on see katuse aken. Kuule, kui äkki seda saaks grillina kasutada. Paneks siia alla mingisuguse... Suurema lõkke ja... Paneks mingisuguse plänniku sinna alla. Või riputaks siia resti külge kana ja siis teeks lõkke alla tunnelisse. Keegi hoiab panni üle. Peaasi, et muinsuskaitse ei näe. Mingi väikene asi. Vaatleja või kuulipildur. Moodne tänavavalgustik. Siin on ka kahuritorn olnud. Aga see on osaliselt välja kaevatud, siin on arheoloogid möllanud. Või siis arheoloogideks maskeerunud metallivargad. Aga igatahes on siin kaevatud. Nägu punane, nagu porgand. Loodrikul on... Nägu punetavad. On või? Venke on täitsa punane. Värskes õhus, kui üle pika aja. Värske õhu mürgitus? Jah, see on metsas. Okei. Aga sa võid veidi aega sumpsi juures olla, siis saad tervemaks pisut. Muidu on männi üle doos. Jah, palju sa seal metsas käid, 2 korda kui seenel ja 3. kord käid blindaaže vaatamas ja ongi kõik. Ja. Blindaažist, me täna ainult blindaaže tegelikult vaatsimegi, et tunnelisse me lihtsalt ei pääsend. Mõlemas oli liiga palju vett, et kummiku kõrgus oli meil liiga madal. Proovi siia hüpata.
siin on niimoodi, lähed siia sisse kuskile. ja. Ma arvan, et need on ventilatsioonijavad. Ma ei tea, või see on minibassein, et kui kahurimeestel hakkab palav päeval, siis nad käivad kähku siin ära ükshaaval, et see on muidu aja säästmiseks ka kasulik, et käivad ükshaaval, muidu jäävadki sinna. No. See oli puhas tünk tegelikult. Aga nendel vanadel, jah, nendel blindaažidel ja koobastel oli see kõrval alati, et olid niisugused süsteemid, et kui sa maha jätsid sellega, siis said üle uputada sellega, et ära uputada nagu. No võib-olla ongi nagu samasugused, et lihtsalt mingid tõkked võtad eest ära ja veetase tõuseb. Korjamata metalli kõik kokku, siit ka korjame, siis me saame päris palju raha. Ma arvan, et siis sa saad muinsuskaitse käest lõuga. Muinsuskaitse ei saa arugi, et ma need ära viisin.